Dalam program Smart City Indonesia, seluruh komponen warga, terutama bubuhan pemuda, harus menggaungkan spirit kolaborasi. Kehadiran organisasi kolaborasi pemuda Indonesia di Banjarmasin pun diharapkan akan menjadi bagian dari perekat kesatuan NKRI. Pemuda Indonesia atau KOPI. Di era revolusi industri 4.0, seluruh komponen warga, terutama bubuhan pemuda, harus menggaungkan spirit kolaborasi. Dalam program Smart City Indonesia, spirit nang digaungkan itu adalah spirit kolaborasi, bukan spirit berkompetisi. Sehingga setiap kota nang bagus, maka spiritnya bukan persaingan, tetapi kolaborasi dengan kota nang lain. Hal ini ditegaskan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah menjadi keynote speak dalam kegiatan self development training di Hotel Fab di Jalan Ahmad Yani Pal 2, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Sabtu 2 Maret 2019. Dalam program Smart City Indonesia, kebetulan Banjarmasin masuk dalam salah satu kota yang masuk dalam gerakan 100 Smart City Indonesia. Spirit yang digaungkan itu adalah spirit kolaborasi, spirit berbagi, bukan spirit berkompetisi. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakoni Prima TV berharap kehadiran organisasi kolaborasi pemuda Indonesia di Banjarmasin akan menjadi bagian dari perekat kesatuan NKRI. Banjarmasin, ujar Ibnu Sina, sangat peduli dengan keberadaan pemudanya, karena pemerintah daerah menilai pemuda merupakan aset paling berharga sebagai generasi penerus nang akan mewarisi seluruh potensi wan pengelolaan sumber daya nang ada di Kota Seribu Sungai ini. Sehingga pembinaannya menurut politisi PKS ini harus betul-betul dilakukan secara berkesinambungan. Bahkan pemerintah pusat pun akhirnya mengapresiasi langkah nang telah diambil Pemko Banjarmasin dengan menganugerahkan predikat sebagai Kota Layak Pemuda kategori utama pada tahun 2018 lalu. Ibnu Sina menegaskan bila perhatian kepada pemuda kada hanya cukup dengan telah diterimanya predikat tersebut, tetapi sebagai bentuk apresiasi kepada pemuda nang telah berkolaborasi ikut membangun kota. Maka direncanakan untuk membangun sebuah monumen untuk Kota Layak Pemuda Banjarmasin di Siring Pertendean atau di Taman Kamboja. Di Dispora itu kita banyak program kegiatan. Ada Wirausaha Baru Kota Banjarmasin, dan itu melibatkan para pemuda. Kemudian juga ada pembangunan sarana-sarana olahraga, ya, sarana-sarana publik lainnya yang juga memperhatikan aspek bagaimana anak-anak muda kita itu bisa terakomodir secara kesempatan dia untuk bermain, untuk berolahraga, kemudian untuk mengekspresikan dirinya, termasuk juga untuk berusaha. Itu juga yang paling penting. Karena mereka ketika kuliah, tantangan berikutnya kan memasuki dunia kerja. Ketika mereka tidak siap, kasihan anu kita, apa, kota kita kalau misalnya sejak awal sudah dibekali dengan kewirausahaan, kemudian siap memasuki dunia kerja, bahwa dunia kerja itu bukan hanya PNS ya, tetapi menciptakan lapangan kerja sendiri. Ya, kan banyak anak-anak muda sekarang yang berhasil. Yang di antara empat unicorn Indonesia itu kan hampir semua laki, hampir semua. Dalam kegiatan nang dirangkai dengan upacara pelantikan pengurus KOPI wilayah Banjarmasin wan Banjarbaru ini, Ibnu Sina jua mensosialisasikan penggunaan tumbler nang telah dicanangkan Pemko Banjarmasin. Caranya dengan memberikan sebuah tumbler bagi setiap pertanyaan nang bisa dijawab peserta kegiatan. Ada langsung. Geser sini lagi. Ya. Sini, siapa? Amel. Amel. Di mana tempat paling romantis di Banjarmasin? Kalau menurut saya sendiri di Pulau Kambang. Hampir seberataan peserta ingin tampil ke depan menjawab pertanyaan seputar visi misi wan program Pemko Banjarmasin.